ate man na, Tyler. Baro ate, baro ate. Oh, baro ate, baro ate. Baro ate. Oh, wait lang. Baro ate, may baro ate. Baro ate. Baro ate. Baro ate, ha. Nag-cry naman si ate. Oh, ate, oh. No, baro sa ate. Baro ate. Ay, nasuko na si ate. Nag-cry na. Insist na kita. Ayaw ate, ayaw baby. Kay ate man na. Ayaw bahila ka si ate. Sakit man ang gums ni ate. Sagdira siya. Ay, masamad ka. Baliktad, be. Baliktad. Ay, shit. Ay, no. No. Ayaw, be. Careful, kaya hilak si ate. No, be. Ay. Wala na ate. Ano, nasukot na si ate. Ayan na, idulti. Isapot na. Wala na. Ano, Tyler?